Kominn Erlingur Ólafsson, fyrrum formaður sjávarútvegsnefndar. Erlingur, nú ert þú að hætta eftir 8 ár. Hvernig tilfinning? Engin eftir? Nei. Og hvað næ... Sendi, herra. Þrýstingur frá flokknum? Nei. Segðu mér, hvað nú eftir mín... Ég datt í hálkunni 92. Já, já. Já, já, ég þakkar kjærlega fyrir... Þakka þér, sem leiðis. Heiðu.